Datt een dann der LSAP als enger Partei, déi alles mécht fir an d'Koalitiounsbett ze kommen, net méi gleewe kann, ech mengen dat hu mer schonn virdru gesinn. Et ginn awer do nach aner Parteien, zum Beispill déi Gréng, an do fält dem Gast Gibéryen dann dat heiten an. Déi Gréng maachen eng Politik, déi sot, am Fong kéint ee se esou resuméieren, Wa mer scho keen op de Vëlo kréien, da maache mer awer alles, datt och kee méi mam Auto ka fueren. Dir Dammen, Dir Hären, d'Erhéijung vun der Autosteier ass fir déi Gréng eng minimalistesch ökologesch Steierreform. D'Schuddere mussen engem de Réck eroflafen, wann een dann drun denkt, wor ze denken, wat déi Gréng dann ënner enger maximalistescher ökologescher Steierreform mengen, wann déi heite Steierreform fir si nach minimalistesch ass. Do war dach nach iergend eng aner Partei, oder net? Et gëtt eng al Riedensaart, déi seet, Iwwer Doudeger schwätzt een net, déi léisst ee mat Rou. An dach kommen ech net derlaanscht fir ee Wuert iwwer d'DP ze verléieren. D'DP, d'DP mengt nach ëmmer, d'DP mengt nach ëmmer, si wier an der Regierung. Si blimmelt nach ëmmer der csv hanne vir an uewen an hannen eran. Dat beschte Beispill hat mer elo beim Statsrot. E Mandat, wat der adr zoustung. Mir hunn 10 Prozent vun de Wielerstëmmen, also misste mer och zwee Leit an d'Statsrot. D'DP ass higaangen, se huet kee Kandidat méi gestallt, obschonn ee vun hinnen Demissionär war, an se ass dunn higaangen, se huet net de Kandidat vum adr gestëmmt oder vun der adr gestëmmt, mee se huet de Kandidat vun der csv gestëmmt. Eng Oppositiounspartei, déi nach alles mécht, genau wéi d'Sozialisten, datt den CSV-Staat, dee schonn perfekt duerch queesch duerch d'Institutiounen organiséiert ass, wou de parteipoliteschen CSV-Filz queesch duerch d'Institutioune geet, dee gëtt mat der Hëllef vun der DP a vun eng LSAP nach weider verstäerkt. Nëmmen an der Hoffnung, datt csv hinnen och mol deen een oder anere klenge Pöstchen zoukomme léisst an eventuell déi nächste Kéier rëm mat an d'Regierung hëlt. En Häerz fir Lëtzebuerg, de Motto vun eisem Kongress, wat déi aner an eiser Siicht manifestement net méi hunn, dat beusproche mir als adr. Dat ass elo keng Iwwerhieflechkeet, déi mer kéinte virgehäit kréien, ma et ass ganz einfach eng déif Iwwerzeegung am Interessi vum Land. Dir kennt villäicht dat Lidd Gib mir mein Herz zurück, du brauchst meine Liebe nicht. Ech soen haut dem Här Juncker, Gëff mer mäi Land erëm. Ech wëll nees e glécklecht Lëtzebuerg, wou d'Leit zefridde sinn, wou en Aarbechterkand, wéi ech eent sinn, eng gutt Première ka maachen. E Land, wou mer zwar keen American Dream hunn, vom Tellerwäscher zum Millionär, mee wou all Kand eng fair Chance kritt, an eng gutt Schoul kënnen ze goen. E weltoffent Lëtzebuerg, wat mat offenen Äerm Auslänner ophëlt, mee awer och e selbstbewosst Lëtzebuerg, wat grad esou kloer, zum Beispill an Europa, eng kloer Sprooch schwätzt. Op eisem Kongressplakat hate mer dofir och express de rout-wäiss-bloen Fändel drop gesat an ech fannen, et muss och einfach Schluss sinn dermadder, datt een e Reproche gemaach kritt, wann ee seet, ech hu mäi Land gär. A wann haut hei um Plakat, op de Plakater ronderëm den rout-wäiss-bloe Fändel drop ass, natierlech heescht dat, datt d'ADR eng Partei ass, déi en Häerz fir eist Land huet. Mee et heescht awer dofir net, wéi mer et dacks nach ëmmer ënnerstallt kréien, datt mer keen Häerz fir déi Leit hätten, déi vu baussen an dat Land erakommen. Au contraire, mir hunn och en Häerz fir déi Leit. Mee mir soen awer och, datt déi Leit, déi sech hei wëllen néierloossen, beweise mussen, datt och si en Häerz fir eist Land hunn, well soss kann d'Zesummeliewen net klappen. Als adr hu mir en Häerz fir dëst Land a mer wëllen och Iech beweisen, datt dat net nëmmen eidel Wierder sinn. Fir d'Échéance Juni 2009 si mir jiddwer Fall ganz gudder Déng. Zil ass et dës Kéier fir eis, et d'Wahlen d'nächst Joer ze wannen. D'Viraussetzunge stëmmen. Eis Partei war nach ni esou gesond, huet nach ni esou zesummegehalen, huet nach ni esou gutt geschafft, wéi dat an den leschten 12, 15 Méint de Fall war. A wa mer esou virufueren an de Bezierker, an de Sektiounen, an der Zentral, och nach déi nächste 15 Méint ze schaffen, da sinn ech iwwerzeegt, datte mer 2009 am Juni wierklech kënnen d'Wahle wannen am Interesse. vun dësem Land. Ech mengen, et ass wéi all Mënsch, dee sech am Liewen muss Ziler setzen. Mir als adr hunn eis en Zil gesat. Mir wëssen, wat mer an Ärem Sënn wëllen. De Wahlowend 2009 am Juni muss et sinn, datt eis Partei esou staark gewonnen huet, datt kee Wee méi laanscht eis geet. Et geet net drëm, kréie mer zwee oder dräi Deputéierte méi, et geet drëm, laanscht d'ADR an der Regierung komme mer net. Dat Land hei brauch eng Partei, déi de Wëllen an d'Fäegkeet huet, déi néideg Reformen unzegoen. Dat Land hei brauch nei Männer, neue Männer braucht das Land, mee natierlech och nei Fraen, déi d'Rudder iwwerhuelen, mat Verstand a mat Häerz. Mer sinn domadder um Enn vun dëser Emissioun ukomm. Ech mengen, an enger knapper hallwer Stonn, do konnte mer natierlech net op all Punkt vun eisem Nationalkongress agoen. Wann der méi wësse wëllt, ech verweisen dann op eis Internetsäiten www.adr.lu. Do kënnt der och sämtlech Rieden, déi um Kongress gehale gi sinn, nolauschteren, respektiv a Rou nokucken. Ech soen iech Merci an bis déi aner Kéier.